tias xwm tuaj tsis muaj xim nyas ne. Zaum no seb puas muaj xim nyas os. Cas mus sov luaj ne. Sov tag npaum li lawm. Ua, yog nyuam qhuav nrauj txiv los no xwb, nyuam qhuav tab ntau tus fev no cas muaj neeg ej kuv coob luaj ne. Ub, cas txais tsis yeej ne. Leej twg cas tso tsheb ceev luaj ne, ntshai khav ke cas lauj. Cas cuag li tsis muaj twg txawj tsav tsheb ne, ib leeg twb txawj tsav cas tsav ceev luaj tsis ntshai nkag qab ke. Pam av puag luag tej tas li koj. Cas ntxim ntxub luaj, tsov tom ntawd los yog leej twg cas muaj plhus ne. Koj tus neeg koj yog leej twg koj tsav tsheb ceev luaj, es tsis ntshai tuag. Thov txim os, es no koj puas pom kuv tus phooj ywg caij lub tsheb liab dhau los mus no ne? Es kuv nyob kuv no kuv tsis nco qab saib thiab, es koj mus dab tsi? Phooj ywg, wb tham hluas nkauj tiav tsis pom nws, kuv los nrhiav nws xwb os. Es koj puas yog hluas nkauj ne? Tsis yog hluas nkauj, yog laus nkauj. Los, yog li ntawd peb tham puas laib ne yom? Ntshe nej tsis nyiam, yog nej nyiam ces tham laib kawg mas. Pab npaum ntxim hlub kawg kiag thiab. Tus muam, yog ntawd ces kuv nrog koj tham ua si thiab yom? Li ntawd tau kawg los wb mus hauv tsev. Los tsev no. Nej puas caiv ne? Tsis caiv, los zaum kiag no. Zaum. Tus muam, cas koj ho hais li ntawd no es tsis yog koj yuav txiv ib zaug lawm los? Tus nus, kuv yuav txiv ib zaug thiab mas. Los. Es tus nus, koj xav li cas koj ho los tham kuv, koj tham peb cov laus laus no es koj tsis txaj muag los? Tus muam, hais txog txoj kev laus kev hluas xwb ces tsis tseem ceeb, tseem ceeb tshaj ces koj thiab kuv wb sib nyiam thiab sib hlub xwb os. Cov nej cov hluas xab maim no txawj hais lus qab zib luaj, tsis ntshai yog peb cov laus no caum nej pais tsev cas. Tus muam, kuv hais tsis hais tiag tiag, tsis muaj hnub es nej yuav caum peb li os los? Muaj kawg. Es ncaj rau koj tias kuv twb yuav poj niam ib zaug lawm thiab os. Tiag ntag, kuv xav tias tej tug loj siab zoo noj ntxiag npaum nej tsis txawj noj poj niam no. Peb ua tib neeg nyob ces yeej tsis raws siab xav li os, xyov yuav zoo yuav pem hnub twg yus yeej tsis paub li os los. Tos nco ib sij huam zoo li no lawm xwb tiag. Kav liam los mas, cov niag neeg zoo li peb no paj vam tsis zoo ces kav liam, yog tias sib nyiam ces mam sib sau. Tus muam, ntshe nej tsis nyiam peb xwb os, tab sis tus muam, kuv yuav maj mus nrhiav tus phooj ywg thiab no ces no cia hnub tshiab es kuv mam rov qab tuaj saib koj dua na. Ua tsaug koj lub sij hawm los. Aib ntawd loj siab zoo nraug ntxim hlub tag npaum ntawd nws puas kam tham kuv? Kav liam txhob xav ntau.